Mayap a yabak pu. Atyu tana king Sabadu ning 34 a Domingo ning karaniwan a panaun. Yabe tala kaniting Santa Misa ding intensyon ding balang metung kekatamu bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu. Antimurin, yabe tala karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses, at sablang frontliners mabilug a yatu a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding sablang masakit at miapektuan kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagua. Magdaun kapasalamatan kambe na ring karelang pamilya: Mauro Vitug, Yoli Pineda, Efren and Consolacion Kabiling para king karelang golden wedding anniversary. Para king birthday nang Jensen Fabella. Special intention, kambe da ring karelang pamilya: Mr. Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Board Member Mylene P. Cayabyab, Mayora Esmeralda G. Pineda, Chris and Mel Imbo, Doktora Trinidad Roque Arcilia, Joy Escoto, JC Lugtu, Aurora Manuel, Doktora Charlene Farin. Malaguang kapaldanan: Agustin Nelson Bitug, Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Leonora Dizon, Consuelo Mendoza, Nit Sabado, Jelo Layug, Rose Layug, Melencia Regadio, at Serapin Tolentino. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu bie: Emigdio Lingad, Eugene Bitug, Chance Marie Mereno, Pedro Sampang, Gonzalo at Remia, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Orlando Aviado, Felicidad Tolentino, Modesto Lim, Florencia Cabiling, Emil Lim, Martin Lim, Cristoto Lim, Mario Lim, Florencia Giam, Angelino Giam, Rustico Giam, Orlando Giam, Jesus Giam, Margarita Quinto, Juan Marcelo, Victor Giam, Loling Giam, Jose Pineda. Antimurin para king kapasalamatan nang Betty Lim. At panalangin tala naman ding maldang kaladua king purgatoryo. Bayan muling magtipon, awitan ang Panginoon. Sa piging sariwain, pagliligtas niya sa atin. Bayan ating alalahanin, panahong tayo'y inalipin. Nang ngalan niya'y ating sambitin, paanong di tayo lingapin? Bayan muling magtipon, awitan ang Panginoon. Sa piging sariwain, pagliligtas niya sa atin. Sa piging sariwain, pagliligtas niya sa atin. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisan metung ning Banal a Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusyan deting banal a misteryo. Ikang sulu at ari rang alang kapupusan ding talasuyu mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang sukat parating pagsadyan datang king oras a e ra piadyan ding sablang tau king mabilug a yatu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang parating mamantabe at mamatula karing tapat nang tawan ning Dios, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kekeng sikanan laban king dewakan, kekeng kalusugan king kainan, kekeng kasngawan king kalungkutan, pakaluluan me sana ing kekang balayan. Antimo nung makananu mung binye ing parusang pangaintuliran mi, ibie mu mu naman sana kekami ing bayung bie at kapanayan ngening king ganaka mu karin ke manalig. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan, pepakit ne naman kanaku ning anghel ing ilug ning bie. Maningning anting kristal ing danum na, uling manibatan king trono ning Dios at ning Kordero. Mamagus libutad ding dalan ning siudad. Ding mingatbang pampang ning ilug, atin lang tunggalan a tanaman a babie-bie. Mamunga la balang bulung, at ding bulung da, panulu la karing sakit ding bansa. Ala nang bage misumpa a mayakit pa karin. Ing trono ning Dios at ning Kordero atilu karin, at samban de karin ding talasuyu na. Akit de ing lupa na, at misulat ya ing lagyu na karing kanuan da. E na mikabengi karin, at e no mangailangan sulu o aslag ning aldo. Uling ing Ginung Dios ya ing maging sulu ra, at magari lang alang kapupusan. At sinabi na kanaku ning anghel, Tutu la at malyari lang asahan deting amanu. Ing Ginung Dios a babie king keyang Espiritu karing propeta, ya ing mitutubud king keyang anghel, ban ipakit karing keyang talasuyu ding bage a mapalyari king lalung malagwang panaun. Makiramdam kayu, nganang Jesus, daratang na ku. Nuan la ring tutupad karing ula a makalaman kaniting libru. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Datang na ka sa, Ginung Jesus. Datang na ka sa, Ginung Jesus. Meko keni magkanta tamu king Ginu, purian taya ing Dios a magligtas kekatamu. Lumapit tamu keya, kambe ning kapasalamatan, masaya tang midalit kapurian. Datang na ka sa, Ginung Jesus. Uling ing Ginu, Dios yang mitmung kayupayan, maygit yang mayupaya kesa karing sablang dios-diosan. Atyu ya king gamat na ing yatu, manibat king kalalaman na, anggana karing mangatas a kabundukan. Keya ya ing dayat malat, uling ya ing linalang kaniti. Keya ya naman ing labuad, uling gewa na naman iti. Datang na ka sa, Ginung Jesus. Meko keni duku tamu at samban ya, Tara, siklaud tamu king arapan ning Ginu. Ya ing linalang kekatamu, ya ing kekatang Dios. Itamu ing balen a keyang pagmasabalan, kawan tamu waring keyang ingatan. Datang na ka sa, Ginung Jesus, parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Purihin ang Diyos. Alleluia. Purihin ang Diyos. Alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, Mingat kayu. E yu paburen ing mipasoso kayu king katakawan at pamaglasing at king kabalisan king pamanintun kabiayan. Bagkang dasan na kayu ning aldo a ita e ko makasadya. Uling datang ya ing aldo a ita, king e ra piadyan ding sablang tau king mabilug a yatu. Inya, magsadya kayu king balang oras, at manalangin alang patugut, ban mikasikanan kayung makaligtas king sablang mangapalyari, at ban makaerap kayu king Anak ning Tau. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ngeni pung aldong iti, mapupus ing kalendaryu ning kapanyamban, ing ausan tamung liturgical calendar, no? Bukas magsimula ya ing bayung banua ning liturgical calendar, magsimula ya king panaun na ning Adbientu. Makanyan mu naman, ing year, ing cycle na ning kekatamung misa, itang cycle A, B, C. So, mepupus ing C, ya pin ing ngeni. So, king mag-umpisa bukas, ing gamitan tamung cycle, ya pin ing A. Atsu tana king cycle A, bukas, no? So, pasibayu, anti ning pamamupus, ing mensaheng buri nang ipayabut kekatamu ning Ginu, ya pin ing kapagsadyan king panyatang nang pasibayu. At ing panyatang nang pasibayu, alang makibalu agyang ninu. Anya, apat lang bage ring panabilin. Muna, la manatili kang magbante. Uling ngana, ing panyatang na ning Anak ning Tau, kalupa ne ning metung a mapanako. Kalupa ne ning metung a mapanako. Nya dapat kang manatiling makabante. Kadua, dapat kang makasadya. Makasadya, kalupa da retang limang dalagang maisip, no? Migdala lang ekstrang laru para karing karelang sulu. No, itang talimagang 10 virgins. Five of them are maisip and five of them are foolish, no? At ing katlu, ya pin ing alang patugut a pamanalangin. Kalupa na niyang Jesus, atsu ya king mula ning Getsemani, nung atatandanan yu, at ing kayang alagad, atsu la karin, no? Matudtud la. Nanung sinabi na ning Ginu, "Manatili kong makagising, e ko patugut manalangin, ban e kayu manabu king tuksu." E ko patugut manalangin, ban e ko manabu king tuksu. Ating katataulian, ya pin itang pamagawang mayap, uling potang atulan na kata ning Ginu, ing kayang kutang, pepakan mu ring danupan, pepainum mu la ring mau, tinggap mu la ring dayuan king kekong pibale-bale, pepaimalanan mu la ding lubas, liningap mu la ding masakit, delawan mu la ding makasukul. Pamanyapat mayap, no? Ya pin deni ring apat a maulagang pwede tamung gampanan anting kapagsadyan king panyatang na kekatamu ning Ginu, no? Manatili kang makabante, manatili kang makasadya, manatili kang manalangin, at darapat mayap. Ban kanita e tamu manabu king tuksu. Kalingwan ing bage-bage makayatu, no? Itang sobrang pigagap king kabiayan, sobrang pigagap king pagkoswelu ning katawan, sobrang pigagap king bage makayatu. Iti yang maging sumbagal naman king ban malili tamu o ban dasa na katamung e makasadya, no? At mipahamak tamu nung dasa na katamung e makasadya. Balayu misan Aldo, itang metung a parokyanung mete, binless ke, no? Binless ke. Mesya ku, but balang tables, atin lang beer. At case-case a beer itang makasadya. At kaybat ating Emperador. Yang pag-serve da kareng, maliban ketang pamangan a siserve da, o ining siserve da, beer, Emperador, no? Karening table sa makipaglame, makipaglame. So, sabi ku, "Sobra na ku man," ngaku, ha? Lalasingan yu la reng makipaglame, no? Balayu, bakit? Ya kanung panabili na ning mete. Bayu ya mete, ing panabili na, ing karelang pagtau, ya pin ing beer ampong Emperador. Uling ining tau ngeni, magmula niyang akilala ke, angga inyang mate ya, lasenggu ya. Lasenggu, asin lasenggu. Inya pin sabi ku, "Balayu, nung nanung akasanayan mu king bie, angga potang mate ka, yang pigagap mu." Anya detang kasebian, "Ay, potang namung matua ku, o kaya potang nang masakit ku, o kaya potang tauling inawa, kanita na ku magbalik king Ginu. Kabang masikan ku pa, i-enjoy ku ing life ku, masikan ku pa. Potang namung balu kung mamupus na ku." Ating kasebian a makanyan, no? Atin lang kasebian a makanyan. Potang namung ala na kang akarapat. Uling ing Ginu kanu pin maganaka ya, kalupa nang itang istorya nang Dimas, no? Itang metung karetang makapaku king krus, no? Tauling penandit, no? Ganakan mu ku ngana, potang atyu ka king paraiso. Pero king e yu balu, i Dimas, e ne man marok a tau. Pamalaguan deng mapanako, e ya mapanako, asin mapanako. He is a freedom fighter. Kalupa de reng king kilwal, deng awan tamung leftist. He is a leftist. Leftist ya uling e na ya tanggap Dimas ing makapailalam ya ing Israel king imperyu na ning Roma. Uling ing pailalam e, nung pailalam ka king imperyu ning Roma, ing imperyu ning Roma, didiosan ne ing emperador na. At dening leftist a reni ketang panaun a ita, e ra ya tanggap ing panginuan de ing maliban kang Yahweh. Anya pin they are freedom fighters, no? Lalabanan de ing imperyu na ning Roma, bareng ipagtanggul ing karelang kasalpantayanan at ing karelang Dios. So, i Dimas, e ya marok a tau. He is a freedom fighter, not a simple mapanaku, a simple tulisan. E ya tulisan, a simple tulisan. E na ayamyam ing pailalam ya king imperyu na ning Roma. Uling ding Romano, giginuan da la, didiosan da la ding karelang emperador. At e buring pasakup dening taung, ausan tamu keni, ausan talang leftist, no? E la bisang pasakup, no? So, ing taung misane king nanu pa mang bage, yang pagtulapan ne ing akasanayan na, angga potang mate ya. Yaku, sabi ku pin, maging testigu ku kanini. Uling deng kanakung lalanyan. Bale yung, e naman deng e gana-ganang lalanyan ku, kusang lub lang palanya at matula lang papalanya. Ating e bisa, ating tatanggi, ating tatanggi, ating isnaban da ku, gulutan da ku. Uli naman deng taung deni menasa. Actually, atin lang fear, ing takut da, e pin mismu ing Ginu. Uling e re kakilala, e la misane king Apung Ginu. E ra penamdaman ing lugud na ning Apung Ginu. Anya mas dakal ing takut da king Apung Ginu kesa king lugud da king Apung Ginu. Anya pin, uling pitakutan de, e la bisang e de buring arapan. Anya e la bisang mangumpisal, e la bisang migunam king karelang konsyensya, uling tatakut la. Balu ra maragul la kasu king Dios a ini. Ating pamangilala king Dios a yan, uling e re lubusan talagang kakilala, e la misane kaya. Ha? Mas dakal ing takut da. Mas dakal ing panlalawe rang ing Dios makatakut ya, mamarusa ya, kesa ketang malugud ya. Kasi e la misane kaya king Apung Ginu. E la misane panamdaman at kikilalanan ing lugud na kekatamu. E la misane. Uling misane la king sarili ra. Misane la king pamanusig king sarili ra. E ra aintindian ing Apung Ginu. Anya angga king katataulian a penandit, e re man pagdulapan ing Apung Ginu. Ing pagdulapan da, itang akasanayan da. Nya mipaintagu ning pagdulapan da, e pin ing pibandian da. Nya pin akit mu la ren, anu ka-restless, potang mamamate la. Uling balu rang ala lang paintungulan, ala lang puntalan. Ating pibandian da, ala nang kabaldugan. Nya restless la menasa, e la payapang mamamate. Balu mung balu. Pero retang taung misane king Apung Ginu, yaku naman ma-inspired ku kareta. Uling potang pagsabian mu la, Among, makasadya ku pung marap king Apung Ginu. Tabang makanyan. Uling balu ku naman, penalakaran ke king bie ku. Migkapilit kung panalakaran ke king bie ku. Potang daramdaman ku yan, aku mismu ma-inspired ku. No? Karening tau. At akit me talagang payape ya. Potang pangutang mu, makananu ya rikung mete. Agad kung kutang, makananu ya rikung mete. Ay, amu nga ne kapayapa pangamate. Ne kapayapa. E na expect na payapa. Uling payapa yang makiarap king Apung Ginu. So, ini ing dapat tamung pagsikasuan, no? Kaniting panyatang na kekatamu ning Ginu. Ing Ginu daratang ya kekatamu king aduang paralan. Mumunang paralan, e pin ing kekatang kamatayan. Potang mate tamu, makiarap ta king Apung Ginu. At ing kadua, ya pin ing panyatang nang pasibayu kekatamu, anting metung a hukum, nung nukarin miganap ing sabla. Iti metung yang katutuan. Ngana pin napun nung sinimba ku napun, no? Ing sabla lumipas ngan, ngana, dapot ding amanu ku, e la lumipas. Miganap la ngan. So, dening amanung lalakwan na kekata ning Ginu, magimiganap la ngan. Agyang nang malyari, midinan la ngang katuparan. We just have to wait. And we have to wait actively. Manaya tamung aktibung manalakaran king Ginu. Makabante, makasadya, manalangin, at darapat mayap. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Talakad tamu pu. Kapatad, manalangin tamung taimtim, ban ing Dios itugtug na ing keyang kanuanan king Santa Iglesia at king kekatang bansa. Nga tamung manalangin, Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para king meto iglesia ning Dios, agad ne sanang adala king marayung aslagan ing mensahe nang kalayan at kaligtasan Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para karing pamuntuk tamu king kasalpantayanan, palablaban ning Espiritu ning Dios, ipakit da sa kekatamu nung makananu tang asane ing katarungan panlipunan at ing tune lugud Kristianu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para karing pamuntuk tang pambansa, ila sana kalupa ring pambansa tang bayani, makasadya lang idaun da ing karelang bie para king kalayan ding inta king Ginu. Ginu. Ilatan na mu ning pamagmalasakit ding kekatang pamuntuk politikal. Nune munang dili karing kekatang sarili, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. O Ibpang atsu banua, balikdan me ing mitmung lugud at pakalulu ining kekaming bansa, ban ay inaus mu king kasalpantayanan Kristiana. Ipaglualu mu kami king sablang panganib, ban atalakad mi ya ing kekeng bansa king katuliran, lugud at kapanayan, at kapayapan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ibpa ring Ginung Dios, metung sikluban, duli king kekang kayapan, dikit mi ing tinape ampang mi keka, tinape a bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para kekami maging tinape ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Mipuri ka Ginung Dios, metung sikluban, duli king kekang kayapan, dikit mi ing alak a ampang mi keka, alak a ibat karing ubas at pipagalan ning tau, para kekami maging inuman ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun, maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri, kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala ning mabilug nang banal a kapulungan. Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting panalangin at ain a daraun mi, ikabus na ke sana ning mapamakalulu mung lugud, king parusang dapat ming tanggapan, pauli ning kekaming kasalanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. E mu kailangan ing kapurian a ipayabut mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang ming kapasalamatan, kalam ya na mangibat keka. King babie ming kapurian keka, ikami mu naman ing makinabang, at ikami mu rin ing susulung king kekang grasya, kapamilatan ning pakamalan mung Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, darilud mi ing kekang ligaya, dahil makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli na nita ipanyawad mi. Itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipung ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya. Bayu na kusang lub dinawa ning bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat nang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king bihung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun. Apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at kayu, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasapan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasakulan king sablang kaligaligan. Kabang panenayan at pagsadyan mi ing panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisan metungan mayagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tayang waga ning kapayapan. king metung at metung. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini i Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Mikalugud, karin atyu ya ing Dios Ama. Lugud, lugud nang Kristo, pitipun na katamu, keya magsaya at tumula tamu. Igalang ya't luguran ing Dios a mabie. At ing purang tau king lugud a dalise. Nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios Ama. Lugud, karin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios Ama. Lugud. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, balikdan mu keng mitmung ganaka king kasakitan mi, at kapamilatan ning kamatayan a pibatan ning kekang Anak, alang-alang kekami. Idayu mu sana ing kasbu mu kekaming alipan mu, at ing parusang pangaintuliran ding kekaming kasalanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin para karing meangu bie. O Dios a Ibpa mi, ing lugud mu miraras karing mabie at karing mete. Pasalamatan da ka king maragul mung pakalulu at lugud. Sinese ming pamilya mi kaniting lugud mu, at ing lugud mung alang kamatayan, ya ing tayid mi karing kapatad ming meangu bie. Para karing sablang meangu bie ming pengari, kapatad, kamag-anak, at sablang dinapat mayap kekami. Tanggapan mu sana iting panalangin mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Litanya para karing meangu bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpang atsu banua. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu bie. Dios Anak a mengabus king yatu. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu bie. Dios Espiritu Santo. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu bie. Santa Trinidad, metung a Dios. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu bie. Santa Maria. Ipanalangin mu la. Santang Indu ning Dios. Ipanalangin mu la. Santang Birhen ding sablang birhen. Ipanalangin mu la. San Miguel. Ipanalangin mu la. San Gabriel. Ipanalangin mu la. San Rafael. Ipanalangin mu la. Ikong sablang anghel at arkanghel. Ipanalangin yu la. San Juan Bautista. Ipanalangin mu la. San Jose. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a patriarka at propeta. Ipanalangin yu la. San Pedro. Ipanalangin mu la. San Pablo. Ipanalangin mu la. San Juan. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a apostol. Ipanalangin yu la. San Esteban. Ipanalangin mu la. San Ignacio. Ipanalangin mu la. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu la. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu la. Santa Lucia. Ipanalangin mu la. Santa Barbara. Ipanalangin mu la. Santa Catalina. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a martir. Ipanalangin yu la. San Fernando. Ipanalangin mu la. Santa Teresita. Ipanalangin mu la. Santa Teresa ning Calcutta. Ipanalangin mu la. San Agustin. Ipanalangin mu la. Santa Monica. Ipanalangin mu la. San Nicolas. Ipanalangin mu la. Santo Tomas. Ipanalangin mu la. San Matias. Ipanalangin mu la. Santo Domingo. Ipanalangin mu la. San Juan de Sahagun. Ipanalangin mu la. San Padre Pio. Ipanalangin mu la. Ikong sablang santo at santa ning Dios. Ipanalangin yu la. King sablang marok. Ikabus mu la, O Ginu. King bayat ning kekang hustisya. Ikabus mu la, O Ginu. King upaya ning diablo. Ikabus mu la, O Ginu. King gutgut a konsyensya. Ikabus mu la, O Ginu. King lungkut a alang kasing para. Ikabus mu la, O Ginu. King aping e matatda. Ikabus mu la, O Ginu. King dimlang e mayampat. Ikabus mu la, O Ginu. King dulum a makapangilabut. Ikabus mu la, O Ginu. King makapangablad a tangis at ngulangul. Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king kayumuyumuan mung lagyu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king banal a pangabait mu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kekang pangabinyag at pamagayunu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamailasa mu at pangapaku king krus. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kamatayan mu at pangakutkut. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king maligaya mung pangasubling mebie. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamaitas mu at pamagbalik king ligaya ning Ibpa. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king Banal a Espiritung pikalub mu kekami. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamagbalik mung mipnung ligaya king kawakasan ning panaun. Pakaluluan mu la, O Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mung kapaynawan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mung kapaynawan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mung alang anggang kapaynawan. Dinan mung alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan no sa ning sulu mung alang kapupusan. Manatili la sana king kapayapan. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, at pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban mag-obra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, manggaman king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, pagsadyan tamu ing panyatang nang pasibayu ning Ginu, kapamilatan ning alang patugut a pamanalangin at pamanyapat mayap. Salamat king Dios. Ginu, karing kekeng meangu na bie, kapayapan keka sang ibie, a kekeng liguran keti king yatu, ing ka kamatayan keka no atyu, a kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. Ginu, para karela kapayapan kekeng